Kalang mi hta, asak 23 ning sha naw rai yang, ja gumhpraw grai lu su ai sadu kaba langai mi nga ai. Shi ja gumhpraw grai lu su ai majaw, masha law law gaw shi hpe grai hku hkau gunawn mazum la ma ai. Shi a nta hta galoi mung manam ni hpring hpring rai nga ai. Manam n nga ai ten n nga ai daram re. Dai manaw manang ni gaw shanhte kaw na la sa ai lam n nga ai. Shi a nta e nga ai lusha hpe lusha let, shi hpe gunawn hku hkau la ma ai ni rai nga ai. Lani mi hta dai sadu wa gaw shi kaw sa sa re ai manang ni yawng hpe shaga la nna, grai mu mai ai lusha ni hpe daw let shakram poi kaba galaw ai. Sa du ai manang ni hpe sadu kaba wa gaw, "Tsawra ai manaw manang ni e, nanhte hte ngai ndai zawn rau lu rau sha nga lu ai majaw, nye myit hta grai pyaw dum ai law. Rai tim, ya ngai hpaga lam a majaw mare kaba de htawt ra mat sai. Dai majaw, ngai nanhte hpe n ja n hpra shakram dat sai hku re. Galoi mung shada myit adum nga ga lu oi. Tsawra ai manaw manang ni hpe ngai ga sadi langai mi hpyi mayu ai. Lani mi ngai hpaga sum mat nna matsan mat wa yang, nanhte ngai hpe karum la lu na i? Nawku hkau la kam na kun i?" Shaloi manaw manang ni yawng gaw, "Manang wa e, nang anhte hpe grai karum da ai re majaw, nang ahkyak ai aten hta anhte mung jawm karum la na rai nga le," nga nna ga sadi jaw ma ai. Hpang jahpawt grai n mu shi yang, sadu wa ndai mare kaw nna pru mat wa sai. Laning mi daram na ai hpang, dai mare hta mawhpyi langai du wa ai. Dai mawhpyi gaw lusha kawsi hpang gara wa nna, nta langai mi kaw sa lagu sha nga ai. Shaloi, mare kaw na masha ni mu nna rim la ma ai. Dai hpang mare up hkang rung de sa ap kau ma ai. Mare up hkang du ni dai lagut hpe san jep ai lam galaw nna, "Nang hpe pahkam lu jaw ai wa nga yang gaw, nang hpe anhte dat ya na re," nga nna ga sadi jaw dat ai. Shaloi dai lagut gaw, "Ndai mare hta ngai grai hku hkau ai manang ni nga ai. Dai manang ni hpe naw shaga ya marit, ngai hpe shanhte sa hkam shaw la na mara ai," nga nna shi a manang ni a mying hpe ka dat ya nu ai. Mare up hkang du salang ni mung, shi a manaw manang ni a mying jahpan la nna hkan shaga ma ai. Dai manang ni du wa ai hte lagut gaw, "Ngai ndai mare kaw na nanhte hte rau lu rau sha nga lai wa ai sadu kaba wa re. Ya ngai hpaga sum mat nna hpa n chye galaw mat ai. Dai majaw, ndai zawn hkan hpyi sha lagu sha hkawm ai re. Manaw manang ni e, ngai hpe naw hkye la marit law," ngu nna karum hpyi ai. Dai manaw manang ni gaw, "Nang hpe anhte gunawn la ai gaw, nang ja gumhpraw lu ai majaw she re. Ya nang hpa n lu sai majaw, anhte nang hpe gunawn la na lam n nga sai. Na a kam maga hte nang rai mat nu ga, anhte nang hpe n lu hkye la ai," nga nna yawng wa mat ma ai. Sadu wa shi a myit masin hta grai hkam sha mat nu ai. Dai majaw sadu wa gaw, dai up hkang rung na du salang ni hpe shaga la nna, "Ngai gaw nanhte shadu ai zawn, mawhpyi lagut n re ai. Shinggyim masha ni a myit masa hpe chye mayu ai majaw, ngai ya na zawn mawhpyi lagut galaw masu ai she re. Kaja wa nga yang, ngai gaw mungdan asuya hpe karum nga ai sadu kaba langai mi she re. Mi na manaw manang ni gaw, ngai ja gumhpraw lu ai aten hta ngai hpe grai tsawra hku hkau masu ai ni rai nga ma ai. Shanhte a tsawra myit hpe chye mayu ai majaw, ngai mawhpyi lagut galaw masu ai lam re. Ndai gaw mung shawa ban kaw ap da ai nye a ban laika buk re," nga nna mare up hkang salang ni hpe madun dan ai. Mare up hkang du salang ni gaw, sadu kaba wa a hpaji machye machyang hpe mu lu nna mau mat ma ai da law. Hpaji rawng ai ni a sutgan gaw shanhte a janmau rai nga ai. Angawk ai ni a angawk ai lam gaw angawk ai hkrai rai nga ai. Ga Shagawp daw kaba 14, daw kaji 24.